Tha neach-ionnsachaidh na Gàidhlig trì latha ri linn uallach gràmair cianail agus dì-bhrosnachaidh. Siud thu fear eile air falbh. Dh'fhaodadh stad a chur air gach neach dhiubh seo a tha air dòchas a chall. Chaidh thoir gaol dha neach-ionnsachaidh a stèidheachadh airson pròiseact ùr tùsail a bheir taic dha buidheann sòisealta a chur air adhart gus oidhirp a dhèanamh ann a bhith a' toirt cuideachadh dha buidheann a tha a' fulang le aonrachas agus dì-mhisneachd. 'S e an amas a tha aig thoir gaol dha neach-ionnsachaidh a bhith a' sgaoileadh fios mun bhuidheann lag neo-aithnichte seo, a tha gun dìon agus nach eil mòran ann an saoghal an latha an-diugh eòlach air. Hi, haven't seen you in a while. What you been doing? Tha mi ag ionnsachadh Gàidhlig an-dràsta. What? A bhith a' learning Gaelic. Gaelic? Why would you want to learn that? Às dèidh latha fada cruaidh de ghnìomhairean neo-riaghailteachd, roimhearan, riochdail, iomadach fuaimneachadh air an aon fhacal a rèir cò às a tha an tidsear agad, agus litreachadh neònach, tha feum aig an neach-ionnsachaidh air tilleadh dhachaigh gu àite far am faigh iad taic, gaol agus càirdeas, airson iomagain a' chlas a chur an dàrna taobh agus rannsachadh Gàidhlig a dhèanamh air an socair. Is mise Ulrich. Ciamar a tha sibh? Cuin a tha am bus tighinn? A bheil thu an coimhead le 'S e duine làn dòchais a th' ann an neach-ionnsachaidh na Gàidhlig. Ach tha fios againn gu bheil an cànan seo comasach air inntinn fiù 's an neach as treasa a bhriseadh. That is great. How hard can it be? Feumaidh sinn an cuideachadh gus a' mhisneachd aca a ghlèidheadh, bho tha an t-slighe gu fileantas làn chunnart agus mì-chinnt. An doras, an gleoc, an luch, an solas, an ad, an iteag, an lèine, an sgian, an ròb. Ceart? An iteag, facal boireann. Ach iasg, facal fireann. Mar sin, tha T hyphen ann, an t-iasg. Tha feum aig do chànan ort. Às dèidh an iarrtais seo, bha an carthannas an impis a dhol fodha, seach gun robh uiread de dhaoine a' cur fios a-steach a' tabhann cuideachadh agus taic, agus thàinig rudan gu math annasach a-mach às. Cha do shoirbhich leis ann a bhith a' leasachadh fileantas, ach tha e a-nis na dating agency soirbheachail do dhaoine ann an àiteachan air iomall na dùthcha. Ò, bhon fheadhainn nach tu tha snog. Seall an fhalt agad cho àlainn 's na sùilean cho gorm 's na fiaclan agad, ò, bhon fheadhainn, bhiodh mi gach iù. Is mise Accomplished. Is mise Accomplished.